Noi li deve portare, potete anche non prendere i cecchini regà Io porto le torrente Io porto io il porta a porta dai Dai li porto anch'io No perchè tu sei più dietro deluco il cecchino è meglio se te lo porti il porta a porta Io non userei il cecchino Cioè se vogliamo fare le win io non userei il cecchino Va bene E' troppo lento regà le armi col minino sono troppo più forti Eh però l'hitto eh Si bro ma faresti molto più danno con le armi normale Ok Jack sotto c'è un pompa per me Preso Jack da me No da te Fatto Gamba lì da te Una testata al muro E' one shot G Lì dentro Ci sono Jack Ok un altro Jack Da me Jack Da te Jack 90 35 Fatti Bello questo Jack vieni qua Scurate veloce Scurate veloce vai Mangia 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 Tu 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 Non c'ho colpi di AR però Sì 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 Sono gli unici che c'ho Vabbè ho trovato a vista Sì guarda che ce n'erano qui eh Io sono da loro adesso eh Sono mito loro Dove è? E' verso 105 ragazze della gente eh Dove siete? È lui Eccoli qua sotto Eh occhio che hanno messo C4 non entrare Sì ok Eh non so dove Eh ma non so dove l'hai mandato Eh ho sbagliato C'ho sbagliato Abbattuto? Bravo Ho sentito il leone? Era il citofono Scusate ragazzi C'ho il citofono che fa sto verso Ah strano però Un citofono particolare Posso dire? Eh sì è carino È molto simpatico È più che altro È molto originale Grazie ragazzi Prego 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 Contraccambio No no perché c'è stata gente Che non gli piaceva Comunque passi sotto eh Se non vado errato Sì sì Sopra è sopra è sopra Io ho sentito Mi sa che ha quittato Quittato? Uno ha quittato Sì uno ha quittato Sì io infatti lo stavo dicendo Per me uno ha quittato Sono abbastanza sicuro Che uno ha quittato Regà Sì si è un ha quittato Io mi immagino che ha fatto Regà è inutile che giocare Contro stifete Puttano io ho quittato Ma io ho quittato Ne busciamo pa Se rompo Se prendo cabbo Io rompo Eh strano Ma io adesso voglio Stiparmi sempre Ciccio cabbo Ci sto Ci sto Da me da me da me Torna indietro 79 Lo fai 53 70 fatto A posto dai Ritorniamo là C'è un altro AC No come Sì Sì c'è un altro sopra Eh no no Non ho proprio No ma è imploso È imploso subito bro Eh allora Eh può essere che ti ha dato La hit Audio sbagliata Era di quello sotto forse Sì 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 Io vado sopra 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 Siamo in tre Raga Jack non lo vedo Sa là dentro Sa là dentro Jack sto con te Sta là dentro Entro Abbattuto Altri Fatto Ti puscia un altro Spalle Spalle Madonna Delu Capisco un cazzo Si vedono mille robe Non si capisce niente Dov'è Dov'è Fatto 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 Morto definitivamente Si Ha trapassato Dai Bene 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 Non spammare Emanuele sono di banno Madonna Eh no no Io odio I maleducati Quanta amicizia Nessuna amicizia Ma Quindi c'è qualcuno Qua dentro Stavo pensando Emanuele Stavo pensando Emanuele Che Posso Eh perché Hanno aperto Hanno aperto Ma c'è deve stare qualcuno Allora Scusate ma così silenziosi Ah no Perché faceva cagare Non hanno aperto Hai capito come Hanno fatto la cosa furba Non hanno aperto il cavo Non ho sentito qualcosa Io consiglio sempre Di non Ah sta qui C'è qualcuno qua È sopra Sopra Sì Due sopra Tre sopra Occhio Gabbo Sto proprio sopra di me Sì Raga andiamo fuori Andiamo fuori Vole in alto Vedo se li trovo Sì sì Sopra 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 Colpito Mi sa che Quello che Io perché Non lo vedo Non lo vedo Non so che L'ha ammazzato Delo È morto No Continuo a non vederlo Eccolo da me È morto È morto Battuto Non è andato No Non è da solo No no Non è da solo Infatti i passi di prima Che sentivi Io c'ho i fortini Sì Anche io Quattro Secondo me lo sai che fanno te Aspettano la safe E restano Non si Io vi sto lasciando i kill che sto mangiando girato Sì Che potrebbero mettere le gomme da fuoristrada eh Su la neve Come da neve Su cento Guarda questa roba Fra bilamme va quasi veloce come una Lamborghini Ti atterri sul vento ciccio Prendi il vento Prendi il vento Prendi il vento Occhio sempre lobby abbastanza tosta Per quanto mi riguarda Ve lo dico eh La classica lobby Contra i giardini Stai avendo paura ciccio No no Non aspettavo da te No no Vi sto semplicemente preparando Sparano davanti a me Stanno restando Ho ucciso un team L'isola dove stracazzo è Eh ancora non è sconata Eh sta sputtando tutti Sì stanno qua Stanno qua full team Stanno in macchina Eccoli qua Prendiamo quello più in alto Sì ne Eh non c'è più quello più in alto Tetto Tetto Straccato quello Ha battuto uno Anche lì ragazzi Guardate Ok battuto Prendiamo quello Uno qua Jack ce n'è uno da te Jack Dello ci sono eh Bene Bello impulso Posso dirlo No fa cagare Butta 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 Si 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 Eh no Allora qual è il problema È che in questo momento Si gioca tutto da lontano Hai visto no Quella va solo da vicino E quindi in squad Zero Che cos'è? La Thompson Sparano qua? Oh io la voglio la Tommy Ma fa cagare bro Occhio G Dov'è la Tommy? Pingate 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 Eh non so dov'è Ah ok Qua Lì l'ho pingata io La Pingata io la Era un gubbio storpiato Mi sparano Dove? Morto Sì ho visto Ok morto Regà hanno restato a 120 120 Qua da me Qua da me Vuoi che torniamo indietro? Per il momento no Quindi sta morto L'hai fatto? Eh sì Ok Però comunque hanno restato a 120 C'è stanno un botto di singoli Sta partita Non so perché Spari da qua dietro? Sparano da me Delo Io ci sono player Forti Vado lì sopra io C'è un raptor Che salta così Qua da me Stanno restando di nuovo? Dove stanno Faccio rifare Che almeno Facciamo più kill Da voi Come state messi? Un kill Gabò Occhio agli alberi Che ti fottono Eh Ti fottono proprio Eh Ok Non me l'aspettavo Mi sta sparando anche un player Sì l'ho visto L'ho visto Sono tre player Che ti sparano Da qua Tre player lì Eh Forti Bravo A volare Sì li ho visti Laserato uno Gli faccio il giro da dietro Che sto un po' più confident Uno laser bombato Anche perché questi Rompono il cazzo lontano Gab è morto Sì Usato da solo Bianco uno Straccato uno Straccato un altro Gekko? Chi è me? Come stai tu? Ah ne ho fatto un altro Abbattuto un altro Un altro Un altro abbattuto Fatti tutto Ragazzi Ragazzi Questa È stata Bella vera Questa è stata Veramente Bella vera Ragazzi Ragazzi qui è pieno Di roba Potete venire qui È pieno di roba Vi consiglio di venire qui Io c'ho tutto C'ho tutto Ok Minchia Questa è stata Bella vera Sta killer Ragazzi Molto alla ninja Se posso dire Gabbo ti vado a restare Eh guarda dove ho pingato io C'è anche mia nonna Davvero No ma non muori No non muori Non muori Non muori Sì sì Non muori Te lo dico Non muori Troppe cure A meno che Gli altri due Non ti hanno rubato tutto Non puoi morire No no È pieno di roba Eh veramente Sei gonfio Gabbo Ok Tanto questa toglie due Non ci stanno Spruzzino C'è lo spruzzino Comunque Ma vai È pieno È stato di tutto C'è sta Vai Gabbo vai Mamma mia regà Che bella Bella giocata Le cure Sta pure qua Bel chiorre Finalmente Il pacuro rainbow Bella Bel chiorre Ciao patatone No cambiatelo Il titolo Scusa Regà mi raccomando Ricordatevi Ricordatevi i portatili Però io Ce n'ho due Io Mi sa in città Si sparano Ok Come è bello Far l'amore Corretta Visto che le porti Giaco No non ce l'ho Adesso Prendila Prendila Lì Dove lo tromping Gatto Che figa è la slurp Quella speciale Raga Minchia È bella È bella Devastante Da 200 Qua sopra Hittato Hittato Doppio 30 Il plano in testa Dove stanno Soprò il palazzo Io ci arrivo Uno si è buttato giù da lì Sono andati avanti Sono andati avanti Hanno cecchinato Non ci credo Da qua Che dove Questa è forte Questa è forte Hanno anche qua Che cazzo Che ne frega Che forti Ti ho messo il ping Sul il forno L'ho craccato un sacco E su quel palazzo più grande C'è il ping là L'altrilo Tutti i craccati Lo sto dando io Se riuscite a prendere voi Jack Ah l'ho preso Ma l'ho preso Ve l'ho un culo Grazie Prego C'hai tutto per curarti? Mhm Però dammi qualcosa Di riserva Se c'hai Eeeh Questo Questo deve sparire Un attimo Che ma c'è Chi non ha dalle spalle Si sta qua Sta qua 30 49 Craccato Pusciamolo Eh come cazzo Ci arrivi Lassopra Di sopra Eh È sceso da me ciccio Ci sto bro Ottimo Hai Ucciso Non hai per me alle spalle Coglione Mamma mia L'ho distrutto Altro che voi giocate ancora Che i cecchini È uno stranato Altro cecchino Dove te No è Oh è lì ancora Lì sopra Un altro Un altro Un altro Lassopra Ok Dove è pink giallo Si da te capo Dove sei Questa merda Che è pieno Quanti so Intrame Ma è possibile Che sempre solo a me Vai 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 Arrivo arrivo capo Non gliela faccio capo Quando vuoi Eh non gliela faccio Andate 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 Voi non avete idea Di quello che ho fatto Ma va bene così Per voi questo E altro ragazzi Questo e altro Dico solo questo Ma questi non c'avevano il cazzo Non hai capito Io per salvare Gabbo Sono salito Praticamente Mi hanno sparato in 49 Cioè Guarda che io ho preso Tutti il focus Tutte le torrezze Però Ho detto questo C'è vecchio Più muore pure così Minchia Io sono andato In un palazzo E ero in tre A guardarmi Pure che erano scarsi Raga Beh insomma Scherzi Scherzi No eh Sì mi sono affiondato Deo Ho detto non me vale Fa morì Gabbo Però il signor Tu lo faccio morì Jack Tirata Tirata della strada Ora che c'è gente La mi sa Ah No mille Mille metri Prima Mi ha pingato Lì C'è il botte che spotta Davanti a me Eccolo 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 Lì Qui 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 C'è close Sto a sinistra Eccolo Sto scappando Stasera 29 Ma quale One hit Ma perché Devi di cazzate Ti ho torto Io Il sovrascudo Ogni volta ci fiondiamo Per cercare di sparargli Non è mai One hit C'ha ragione Ma non è vero Ma non è vero One hit Mi hanno appena rotto il buco del culo Io sono one hit One hit One hit One hit Ciccio Buono mi piace Dove? Là davanti a noi Lo vedi Avete bibite per me ragazzi Qualcuno mi può dare Qualche cura Grazie Comunque è un full team Vi li posso sfruttare Bella Gianluca Non devi spam Pronti a pushar Bastante saluto Punti a pushar E non chiama Quando fa il blu Jacks Andiamo ragazzi Terra Ah vai Chissà la mia doretta Che si sta mangiando Stai nel chase Puglio Bravi dai Uno l'ho fatto Porco zio Ha scappato Sto coglione Eh ma A me sembra Che ce n'è un altro Vero Ci sta nel chase Spuglio Guarda Guarda che non ti spara Quanto cazzo Porco zio 6.000 di vita C'ha questo Ma come è possibile Molcio Molcio Bene E questa Se la siamo portata A casa Questa è molto bella E questa è da canale Secondo me Molto bella Un bel game Un bel game Questo c'è Le cose mistiche Dove trovarle Ha Ho